Lögreglan mun beita sektum og lokunum verði sóttvarnarreglum ekki fylgt á veitinga- og skemmtistöðum. Bareigandi segist hafa verið óviðbúinn aðsókninni í gærkvöld. Reglur voru brotnar á 15 stöðum. Aðeins 3 smit greindust innanlands í gær, 2 liggja nú á sjúkrahúsi. Sóttvarnalæknir segir fyrst og fremst áskorun að fá fólk til að fara að reglunum. Við verðum að taka okkur á, segir landlæknir. Íbúar í Beirút eru orðnir langþreyttir á að þurfa enn einu sinni að byrja að byggja upp eftir ítrekaðar hörmungar í borginni. Þeir hafa fengið nóg af ríkisstjórninni, fréttaritari RÚV var á staðnum. Samfélagsmiðlinn TikTok hefur hótað málsókn á hendur Bandaríkjastjórn verði af fyrirhugaðri lokun TikTok og WeChat þar. Lokun WeChat myndi torvelda Bandaríkjamönnum samskipti við ættingja í Kína. Sýni vegna kórónuveirunar voru tekin hjá hátt í 300 akandi einstaklingum helgina af heilsugæslunni á höfuðborgarsvæðinu. Verkefnastjóri segir þetta létta álaginu af heilsugæslustöðunum. Gott kvöld. Lögreglan ætlar að beita sektum og jafnvel lokunum ef staðir fylgja ekki sóttvarnareglum frá og með deginum í dag. Vert segist hafa verið óviðbúinn aðsókn á barina í gærkvöldi en hyggst gera úrbætur fyrir næstu helgi. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu kannaði hvernig sóttvörnum væri háttað á 24 veitinga og skemmtistöðum í gærkvöldi. Á 15 þeirra var ástandið óviðunandi, ekki var þverfótað fyrir fólki og 2 metra reglan virt að vettugi. Yfirlögregluþjónn segir það vonbrigði. Já, við metum það svo að þetta sé orðið fullreynt, þessi leiðbeininga herferð okkar. Nýjar hérna verklagslögreglum taka við í dag eða nýtt verklag og við munum beita þeim úrræðum sem við höfum sem eru sektir frá 100 upp í 500.000 og hérna rýmingu og lokun ef að brotið stórfellt. Í gærkvöldi var ástandið sumstaðar jafnvel það slæmt að lögreglan treysti sér ekki af sóttvarnaraðstæðum til að fara inn til að ræða við verta. En getum við fengið að vita hvaða staðir þetta eru sem eru ekki að standa sig? Já, við skiptum verið að sjá það bara þegar þeir labba inn. Það er ekki flóknar heldur en það. Ölstofan hefur fækkað borðum og stólum til að gæta að 2 metra reglunni. Lögreglan heimsótti staðinn tvisvar í gær. Og afskaplega ánægð í fyrirskiptið og sagði að við hefðum undirbúið okkur vel. En svo var aðeins þingri í seinna, en samt, þú veist, alveg í gúti, en það var bara, eins og ég segi, það var bara voru margir í reiknum, en það var fínt hér inni. Vísar Kormákur þá í reykingasvæðið, þar sem hann segir að fólk hafi til að mynda fengið eld hjá öðrum hópum. Hvað heldur að hafa margir hérna inni rétt fyrir allir við ger? Við vorum með mæli, það voru rétt 90, tæplega. Og með 2 metra regluna á milli? Já, megnir aðeim, já. Hann segir að margir hafi verið í bænum þrátt fyrir að gleðigöngu hinsegin daga hafi verið aflýst. Þarna ákveður fullta fólki að þetta sé kvöldi þeirra þó að sé búið að aflýsa öllu. Það kemur í bæinn og þá verður ógeðslega gaman, mikið af fólki og við vorum bara óundirbúnir. Við gátum, en við gerðum ansi margt samt tilfelli með reikin. Ég held að það reikti ekki svona margir á Íslandi. Hvernig ætlaði undirbúið okkur fyrir næstu helgi þá? Við erum bara að búa til spjöld með meiri upplýsingum og viðvaranir, þannig að þessi þú skilju að gömul og góð vísa er aldrei ofart kveðin, sko. Kenna staffinu sem er hérna, hvað það er sem á að gera, hvenær á að hætta að hleypa í reikin til dæmis. Þannig að það veri takmörk á því. Já, og hér í Bankastrætinu núna og Laugaveginum þá er ansi rólegt yfir öllu, það er fullt af fólki en allt svona í rólegheitum, einstakamaður með grímu og allt svona með friði og spekt, en það var nú ekki svo hér í gærkvöldi þegar lögreglan var á svæðinu. Nei, eins og fram við komið þá fór lögreglan á höfuðborgarsvæðinu í eftirlitsferð hér í miðborginni og skoðaði 24 staði og þeim voru 15 sem voru gerðar vera athugasemdir við. Við, en við mögum ekki gleyma þessum 9 sem að stóðu sig vel. En fallast manna hendur, er ekki þetta fallast manna hendur ef að ykkur þegar þið sjáuð að það er bara ekki verið að fara eftir neinu? Nei, okkur fallast ekki hendur, við bara draugum djúpt andan og reynum að finna leiði til þess að koma skilabóðum á framfæri og stundum þarf að grípa til harkalegra aðgerða en vonandi bara skilja menn alvöruna og bæta sig. Þetta er þá bæði náttúrulega vertarnir sjálfir og veitingahúsinu, þetta er líka fólkið.
Já, við berum ábyrgð, við mögum ekkert gleyma því, við getum ekkert verið að benda á hvert annað. Við tökum ákvörðunum að fara inn á stað sem er tróðfullur af fólki og það er þá okkar ákvörðun. En það er að sjálfsögðu líka ábyrgð rekstraraðalan að tryggja það að reglunum sé framfyllt eins og hægt er. En núna, eftir 4-5 daga, má það búast við að einhverju sé að greinast með smit sem voru hér í gærkvöldi í bænum? Já, við höfum talað að við erum með faraldur í gangi og þar alvegandi vitum við ekki um öll smittin og það er alveg möguleiki, við skulum bara vona að svo verði ekki en við höfum því miður núna, erum að fást við dæmið úr einkasamkvæmum sem að tengjast Vestmannaeyjum sem við höfum verið að tala um í síðustu vikuna og skulum vona að við verðum ekki að tala um veitingastaði í miðborginni í næstu helgi. Þakkaði fyrir þetta við þeir og Það voru samt fá smit sem að hafa greinst hérna síðustu 2 daga en samt finnum maður á þeim sem að fara fyrir sóttvörnum hér á landi að það stendur aðeins í þeim að fólk eða minnstakosti sumir séu ekki að fara eftir þessum reglum sem hafa verið settar. Landlæknir segir ánægjulegt að aðeins 3 hafi greinst með smit í gær eins og í fyrra dag og allir þeirra hafi verið í sóttkví. Við þorum samt ekkit að hrósa happi því að Tölurnar geta sveiflast milli daga og af því að helgi þá getur líka verið að fólk dragi eitthvað við sig að leita til heilsugæslunar. Nú eru 2 á sjúkrahúsi, 1 31 árs í öndunarvél á gjörgæslu og annar á nýraðisaldri en hann ekki á gjörgæsludeild. Alma segir það ekki koma óvart. Nú eru 114 í einangrun og við þekkjum tölurnar frá því vetur að 7% þurftu sjúkrahúsinnlögn og 1,5% þurftu gjörgæsluinnlögn. Þetta er kannski aðeins lægra hlutfall núna. En sennilega erum við líka bara duglegri að greina fleiri sem eru minna veikir af því að við mælum meira. Við verðum að hafa úthald, sagði hún á upplýsingafundum í dag. Við verðum að taka okkur á og að sinna þessum reglum. Og það er eint eins og hægt er að hafa reglurnar ekki harðari en þörf krefur. Við getum komið með mjög leiðbeiningar og reglur um boð og bönn og mjög harðar aðgerð og það er ekki víst að fólk fari eftir því. Þannig að okkar áskorun liggur fyrst og fremst að því að fá fólk með okkur. Sóttvarnalæknir og Kári Stefánsson forstjóri Íslenskrar erfðagreiningar rættu ýmis sjónarmiðum framhald takmarkana á Sprengisandi á Bylgjunni í morgun. Kári segir að þótt skimun hafi gengið vel á landamærum þá sé nokkuð ógnvekjandi að hafi ekki hugmynd hvernig fjöldi hópa tengist sem allir séu smitaðar af kórunveiru með sama stökkbreytingarmynstri. Viljum við búa við að svo sannilega gerist með reglu um millibili? Það hefur áhrif á lífstíl í landinu, það gerir það verkum að það verður erfitt að opna skóla eða minnst þótti að hafa skólastarfið með því sniði sem við venjum. Það er erfitt að halda upp í menningarlífi og svo framvegis. Eða viljum við loka landinu að því marki að við hleypum ekki fólki inn öðru sem að fara í stímun í 5 daga sóttkví og svo aftur í stímun. Með því væri við að fórna ferðaþjónustunni sem hefur verið mjög gjöful íslenski þjóð og þetta er bara val sem mann standa frammi fyrir. Þær ákvarðanir séu á hendi stjórnvalda, ríkisstjórnarinnar og þær verða taka sem fyrst. Þannig ég held að við séum í tvenns konar krísum, annars vegar krísu sem á rætu sína beint í þessari veiru og hins vegar krísu sem á rætu sína í því að við verðum að fara í gegnum mjög sársaukafullt val. Sóttvarnalæknir er að undirbúa tillögur til heilbrigðisráðherra sem taka eiga gildi eftir 13. ágúst. Ég hef alltaf sagt það að ég tel ástæðu til að reyna að gera hafa sem minnst íþyngjandi aðgerðir í gangi með mestum árangri. Hátt í 800 sýni voru tekin vegna COVID-19 á heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins á Suðurlandsbraut helgina. Þar voru hátt í 300 tekin af fólki í bílum. Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins hefur helgina skima fólki í bílum fyrir utan Suðurlandsbraut 34, en það er fólk sem er með einkenni eða hefur verið í námunda við smitaðan einstakling. Fólk sem hefur greinst neikvætt við landamæraskimun og er að koma í seinni skimun fer hins vegar beint inn og segir Jórlaug Heimisdóttir, verkefnisstjóri, mikilvægt að halda þessu tvennu aðskildu. Með þessu þá léttum við á heilsugæslustöðunum sem er að taka sýni og það er náttúrulega mjög skýra reglur það hverjum er að koma inn og hverjum er ekki koma inn og það verður þá auðveldara að halda þessari hefðbundnu þjónustu sem heilsugæslan er með. Gangandi ef við tökum þetta hingað. Hún minni fólk á að hringja áfram á heilsugæsluna ef það finnur fyrir einkennum. Jórlaug segir það engum vandkvæðabundið eða flóknara að taka sýni inn í gegnum bílgluggan. 100 sýni voru tekin í gær og 160 í dag af fólki í bílum og tæplega 300 hafa komið inn í seinni skimun í gær og nærri 200 í dag. Hún segir fólk duglegt að mæta.
það eru flestir að mæta og kannski brýna fyrir fólki ef það búið að bóka sér tíma að þá það væntanlega með einkenni og þá náttúrulega mikilvægt að það mæti og þarna virði sko fari sér hægt vegna þess að það gæti verið smitandi. Röðin gekk greiðlega í dag, lögreglan var á staðnum til að stýra umferð og var bílunum skipt í tvær raðir. Forsætisráðherra Líbanons hefur fallist á að boða til kosninga í kjölfar óróa í landinu vegna óstjórnar, spillingar, efnahagshruns og nú síðast sprengingarinnar sem skók höfuðborgina Beirút. Hún var kornið sem fyllti mælinn í hugum Líbana sem í þúsundatali gerðu aðsúg að stjórnarbyggingum í höfuðborginni í gærkvöld. Jón Björgvinsson, fréttaritari RÚV, hefur fylgst með atburðum vikunar í Beirút. Verður sprengingin á þriðjudag loks hvatið að langþráðum þjóðfélagsbreytingu hér í Líbanon eða lokaskrefið inn í nýtt svartnætti í blóðugri sögu þessara viðkvæmi þjóðar. Það spurning eftir að þúsundir reiðir að Líbana streymdu að stjórnarsetrinni hér í Beirút í gærkvöldi gíslar í eigin landi. J'adore le Liban, mais regardez le pays, il est gouverné par des oligarques corrompus et mafieux. Eftir áfallið á þriðjudagskvöld voru það þó Líbanir með sópa og skóflur sem streymdu út á götur til að hjálpa við hreinsunarstarfið. Reynslan hefur kennt þeim að vænta lítils af stjórnvöldum annars en spillingar og vínavæðingar sem fjölgað hefur opinberu starfsmönnum 150% á nokkrum árum og valdi tæplega 100% að vera bólga á síðustu 12 mánuðum. Og jafnvel sjálf höfuðborgin fær ekki opinbert rafmagn nema 4 tíma á dag. Hér verða menn að bjarga sig sjálfur eins og systir Niklás og reglan hennar þegar hún reisti þetta nýja hátækni sjúkrahús fyrir framlög velunara. 4 árum síðar það í rúst. C'était incroyable, cet hôpital, nous avons bâti un jour après un jour, mur après mur, tout d'un coup c'était parfait. Fjármálastjórinn sýnir okkur skemmtirnar. Presque 200 mètres de l'hôpital seulement. Attention. Í fjölbýlishúsi, í kílómetris fjarlægð frá höfninni, þar sem talið að tæp 3000 tonn af ammoníum nítrati hafi valdið sprengingunni sem var á þriðjudagskvöld, verið að hreinsa allt út. Aðeins í þessu húsi eru tæplega 100 íbúðir óíbúðarhæfar og burðarvirki hússins sjálfs hugsanlega líka skattað eftir kvellin. شباب وصبايا هن عم بيساعدوا وبشيلوا هالردم ما كان فينا نعمل شيء بقى خلاص Eftir borgarastyrjöld, hryðjuverkaöldu og nú síðasta því ég virðist ótrúlega vangá yfirvalda Nisrín endanlega búin að fá sig fullsatta og vill helst komast í burtu. En þetta Beirút, borgin sem dáið hefur þúsund sinnum en ætið lifnað á ný. Hér hafa íbúarnir ýmist barist á banaspjótum eða eins og nú snúið bökum saman til að takast á við hvert áfallið á fætur öðru. Ung stúlka sagði mér hér áðan, í Líbanon eru við löngu hægt að gera nokkrar framtíðar áætlanir. Hér höfum við lært að láta bara hverjum degi nægja sína þjáningu og að bjarga okkur sjálf. Eins og hann Amir, 72 ára sem daglega gerir nú sitt besta til að koma einhverjir regla á þetta ótrúlega ástand sem borgin hans nú búin að koma sér í. Þessi reiði og þreita í íbúum Beirút virðist vera að skila sér í aðgerðum. Það ekki bara lofvörð forsætisráðherrans sem að flýta kosningum heldur sagði upplýsingamála ráðherra landsins Manal Abdel Samad af sér í morgun fyrst ráðherra og baðst í leiðinni afsökunar á að hafa brugðist líbönsku þjóðinni. Þá var haldin fjarfundur í dag, þjóðarleiðtogar heldur fjarfund að frumkvæði Emmanuels Macron Frakklandsforseta neyðaraðstoð til Beirút. Niðurstaða þessi fundar var að lofa aðstoð en jafnframt væri þörf á umbótum í Líbanon. En Guðrún Margrét Guðmundsdóttir, þú bjóst lengi í Líbanon og ert með annan fótinn þar. Hvað finnst þeim sem þú ert í sambandi við bara þetta ástand? Það er mjög sláandi hvað þegar fólk sjokkerað og það reitt og það nú algjör uppgjöf sem ég finnst engan alltaf þá sem ég tala við. Og hérna og það var ein kona sem sagði orðaði þetta svolítið skemmtilega. Hún sagði að fólk væri vant kannski hryðverkum, sprengingum eins og morði hérna Hariri til dæmis. En það að getuleysi, sinnuleysi og almennu bjánagangur hefðu olli þessu að það væri algjörlega ófyrirgefanlegt, hún væri ekki eins og reið, hún væri bara alveg dofin. En nú hefur ráðherra sagt af sér, forsætisráðherra lofað að flýta kosningum, skiptir þetta máli? Nei, þetta skiptir engu máli. Fólk heimtar algjöra afsök ríkisstjórnarinnar allra og ekki bara það heldur algjöra kerfisbreytingar. Fólk vill fullkomið stokka upp kerfið af því að annars færi þetta bara samt í, alveg aftur í sama farið.
Hvernig sérðu þá svona næstu daga og vikur og jafnvel mánuði fyrir þér í landinu? Og þetta það sem fólk hefur miklar áhyggjur af, ok, fólk að fá hjálp núna, en hvað svo eftir sko tvær vikur, tvo mánuði þegar fólkið sem sagt búin að missa heimili sín, bíllinn sprakk, mikið atvinnuleysi, hvað þá? Svoleiðis að fólk hefur bara ekki hugmynd og ég vona bara að ríkisstjórnin segja af sér og þau getur bara haldið áfram eitthvað neginn og fundið flöt. Það algjör þá forsenda fyrir því að það komist einhver ró á landi, í landi til frambúðar? Ég sé ekki annað, enga aðra leið. Segir Guðrún Margrét Guðmundsdóttir sem lengi hefur búið í Líbanon og við segjum þá þessu lokið héðan úr Vesturbæ Reykjavíkur. Takk fyrir það, Hallgrímur Indriðason. Konráð Hrafnkelsson, maðurinn sem hvarf frá heimili sínu í Brussel þann 30. júlí síðastliðinn er fundinn heill á húfi. Móðir Konráðs tilkynnti þetta í færslu á Facebook í morgun. Tugir vina og aðstandenda fóru út til Brussel til að leita að honum. Móðir hans segir í samtali við fréttastofu að hann sé nú í faðmi fjölskyldunar, ekki fást upplýsingar hvenar og hvar hann fannst eða hvað kom fyrir. Fjölskyldan þakkar allan stuðning sem henni hefur verið veittur við leitina að Konráði. Eigandi samfélagsmiðilsins TikTok hefur hótað lögsókn á hendur Bandaríkjastjórn dragi hún ekki til baka fyrirhugaða lokun á þjónustu fyrirtækisins í Bandaríkjunum. WeChat sem á það sama yfir höfði sér skoðar stöðu sína. Lokun þeirrar þjónustu kæmi þeim sem eiga aðstandendur í Kína illa. Donald Trump Bandaríkjaforseti tilkynnti í vikunni að hann myndi loka fyrir starfsemi kínversku samskiptaforritana TikTok og WeChat 15. september ef bandarískt fyrirtæki kaupir ekki starfsemina þar. With parent companies based in China, apps like TikTok, WeChat, and others are significant threats to personal data of American citizens, not to mention tools for CCP content censorship. TikTok snýst aðalegu með að senda stutt myndbönd oft með dansporum. WeChat hins vegar nánast eina hefðbundna samskiptaforritið í Kína og hefur þar yfirburðastöðu, enda flestir aðrir samfélagsmiðlar bannaðir þar. Því hafa margir bent á að nánast ómögulegt verði fyrir Bandaríkjamenn sem eiga aðstandendur í Kína að eiga samskipti við þá ef WeChat verði bannað í Bandaríkjunum. Kínversk stjórnvöld hafa mótmælt banninu harlega. ByteDance eigandi TikTok hefur nú sent frá sér yfirlýsingu vegna forsetatilskipunar Trumps. Það sem kemur fram að fyrirtækið leiti allra leiða til að tryggja að lög séu virt og að fyrirtækið fái sanngjarna meðferð. Ef ekki með samtali við ríkisstjórnina, þá fyrir dómstólum í Bandaríkjunum. Alexander Lukashenko vinnur öruggan sigur í forsetakosningum í Hvíta-Rússlandi í dag samkvæmt útgönguspá. Lukashenko, sem hefur verið forseti í 26 ár, er með tæplega 80% atkvæða í spánni sem var kynnt nú síðdegis. Stjórnvöld hafa gert helsta mótframbjóðanda hans Svetlönu Tikhanovskaju nokkuð erfitt fyrir en tveir af helstu starfsmönnum framboðs hennar voru handteknir í gær. Þá hafði manni hennar og þremur öðrum verið meinað að bjóða sig fram. Staðfestra úrslita að vænta síðar í kvöld en framboðir hafa ólíka sín á kosningarnar og kosningabaráttuna. I suppose it's extremely important for me, for myself and for all the people in our country. Будут потом доказательства, что у нас уже очень много нарушений, и мы будем действовать по закону. Если вы будете бороться против страны, если вы будете пытаться даже в мельчайших каких-то вещах вернуть страну и в хаос и дестабилизировать, вы получите мгновенный от меня ответ. Закон и только закон. Будете нарушать? Будем отвечать, и то мы еще мягко отвечали. Мягко. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir á eyjunni Mauritius á Indlandshafi vegna olíuleka úr japönsku flutningaskipi sem strandaði suðaustan við eyjuna fyrir tveimur vikum. Olía fór að leka úr skipinu fyrir þremur dögum og nú hafum 1000 tonn lekið í sjóinn. Á þessu hafsvæði eru ósnortin kóralrif og heimkynni nokkurra dýrategunda í útrýmingahættu. Að auki hefur slæmt veður og miklir straumar fleytt olíunu að landi. Þúsundir sjálfboðaliða voru við hreinsunarstörf í dag og eigendur skipsins ætla að senda starfsmenn til aðstoðar. Þeir hafa þegar beðist afsökunar á slysinu. Og þá að veðrinu, það sunnan gola eða kaldi
sem dregur heldur úr úrkomu í kvöld og nótt en reikna má með talsverðri rigningu suðaustanlands fram á nótt. Líklega mun sjást til sólar norðaustan til á landinu á morgun og þar verður hlýjast og yfir 20 stig. Hins vegar verður áfram þungbúið og mildt sunnan og vestanlands með dálítilli rigningu eða súld. En seinni partinn kemur annar úrkomubakki yfir vestanvert landið með suðaustan strekking og rigningu. Vatnsstaðan í ám og lækjum og suður og vesturlandi víða há vegna rigningatíðar undanfarna daga og má reikna með að svo verði áfram á morgun ásamt hættu á grjót, hruni og skriðum. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem umsjónarmaður íþróttafrétta kvöldsins. Íslandsmeistarar í golfi voru krýndir á Hlíðavelli í Mosfellsbæ í dag. Umspil þurfti til að fá fram úrslit hjá konunum. 16 liða úrslitum meistaradeildar Evrópu í fótbolta lauk í gærkvöld og KR dróst gegn Celtic í forkeppni meistaradeildarinnar. Í fyrsta sinn í ár var það ekki ökumaður úr liði Mercedes sem bar sigur úr bítum í Formule 1 keppni. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og erum kveðum ykkur réttar enn yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Lögreglan mun beita sektum og lokunum verði sóttvarnarreglum ekki fylgt á veitinga og skemmtistöðum. Bareigandi segist hafa verið óviðbúin aðsókninni í gærkvöld. Reglur voru brotnar á 15 stöðum. Aðeins 3 smit greindust innan lands í gær, 2 liggja nú á sjúkrahúsi. Sóttvarnalæknir segir fyrst og fremst áskorun að fá fólk til að fara að reglunum. Við verðum að taka okkur á, segir landlæknir. Íbúar í Beirút eru orðnir langþreyttir og þurfa enn einu sinni að byrja að byggja upp aftur eftir ítrekaðar hörmungar í borginni. Þeir hafa fengið nóg af ríkisstjórninni. Fréttaritari RÚV var á staðnum. Samfélagsmiðlinn TikTok hefur hótað málsókn á hendur Bandaríkjastjórn verði af fyrirhugaðri lokun TikTok og WeChat þar. Lokun WeChat myndi torvelda Bandaríkjamönnum samskiptið ættinga í Kína. Sýni vegna kórnuverunar voru tekin hjá hátt í 300 akandi einstaklingum helgina af heilsugæslinu á höfuborgarsvæðinu. Verkefnastjóri segir þetta létta álæginu af heilsugæslustöðunum. Næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að hægt að horfa á þennan fréttatíma og annað fræðslu og skemmtiefni í RÚV appinu. En þessum fréttatíma lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina. Hafið gott og verið sæl. Á RÚV í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir fólk fyrir upp á fjöllum út í garði, á tjaldsvæðinu, vinnustanum og hjólastígnum. Fjaðrafok. Í nær 2 áratugi hefur gleðigangan hríslast síðsumars um miðborgina með látum sínum og litum. Forsagan spannar tæpa 2 áratugi. Sænska þáttaröðin Löfandir fjölskyldan fjallar ástir og örlög fjölskyldu sem rekur vinsælan veitingastað í Stokkólmi. Íslenskt bíósumar. María segir frá stúlku.